Kitshepisa o feta mantswe a fetang, o feta motsotso, o fetang kapele. Kitshepisa bo tshepeile nnete, Molimo e le phaki ya ka. Ke tla sireletsa pelo ya hao ka boikokobetso. Tu phahamise ha matla a hao a fela, re hae bophelo o lema motheo o halalelang. Mume ya rona ka bobedi e leng ya Kriste. Molimo bone pososelo ya hao pele mahlo a ka e bona. Me leratong la hae ditsela tsa rona tsa kopangwa, kwele e halalelang e kopanyang na le wena. Sefefong se seng le se seng, ke tla ba setjhabelo sa hao. Pelalong e nngwe le nngwe, ke tla ema ke tiile ke tshepahala. Molimo e le khubu ya bokamoso ba rona, hawe mong ke